kamurawayan as in kaligtasan. Sa tuyang ngunyan tinatawan onra ang banal na krus ni Kristo, ninhuli sa paagi kan krus, tinubos niya ang kinaban. Ang sa tuyang selebrasyon, panginginutan ni Reverendo Padre Jun Nabo. Pano kan Espiritu nin kaugmahan asin pasasalamat, iitaas niya to ang satuyang mga puso asin isip sa maugmang pag-awit kan awit sa pagpuon. Matindog po ang gabos.
iwanan gabos sa kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka na Ama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuntaan sa itong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nakukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na anghel sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Mahirap man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan, ulikan sa imong
Pagumawon ang Diyos sa kaitaasan, pagumawon sa kaitaasan, pagumawon sa kaitaasan. Mamibig kita. O Diyos na nagbuot na ang bugtong mong aki, magtios kan krus sa pagligtas kan katauhan, warasan na mimibi kami, na kaming nagmidbid kan sa iyang misteryo sa kinaban, magkanigong magkamit sa langit kan mga premyo nin sa iyang pagtubos. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahadi. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Duman sa lantad, mantang sinda nagbabaklay, ang mga tao naghinanakit, asin naggurumod-gumod. Ipinadara ng Diyos sa sainda, ang sarong tanda. Ang halas na bronse sa tukon, na ang minahiling nararahay sa kinagatan kan halas, saruining ladawan kan krus ni Kristo. Himateon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. Hale sa bukid nin Hor, naglakaw ang mga Israelita, pasiring sa dagat na pula, tanganing mag-agi sa palibot kan dagat nin Edom. Alagad sa dalan, nawaraan nin pasensya ang mga tao, asin nagtataram sinda, tumang sa Diyos asin ki Moises. Nagngurumod-gumod sinda, ta daw ta ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing magadan sa disyertong ini, na mayo nin pagkakan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Huli ka ini, nagpadaraan kagurangnan nin mga mararanghalas, asin siningot kan mga ini, an mga tao, kaya dakol sa sainda an nagadan. Nagduman ang mga tao ki Moises, asin nagsabi, nagkasala kami kan nagtaram kami tumang sa kagurangnan, asin sa imo. Mamibig ka sa iya, nahaleon ang mga halas na ini. Kaya namibi si Moises para sa mga tao. Tinaraman nin kagurangnan si Moises. Gumigbuk ka nin sarong halas na bronse, asin ibugtak mo sa sarong palo. Ang lambang masingot na humiling kayan, mauumayan. Kaya naggibo si Moises nin sarong halas na bronse, asin ibinugtak sa sarong palo. An si Simon na nasingot minahiling sa halas na bronse, asin mauumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, dai paglingawan an mga gibo nin kagurangnan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Banwaan ko dangugan sa kong katukdoan, asin hinanyuga ang sakong itataram. Bubuksan ko ang sakong nguso sa parabola, asin ipapahayag ko ang mga suano'y nakasabihan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Kan gaano niya ang nagkapira sa inda, nagbalik sa iya ang mga natadang buhay. Nagbakli asin tudok sa puso na namibi sa iya. Nagiramduman ninda na ang Diyos yuan sa indang parasuro, na ang kahuruhalang kawing Diyos, iyo an sa indang kagtubos. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan.
Alagad gabos kaputikan an sa indang sinabi, an sa indang itinaram bakong tudok sa buot, an sa indang puso bakong dayupot sa iya, bako sindang maimbod sa iyang tipan. Dai paglingawan ang mga gibunin kagurangnan. Alagad maherakon an Diyos sa iyang banwaan, pinatawad niya an sa indang kasalan, asinda niya sinda ginadan. Dakol na beses niyang pinugulan an sa iyang kaanggutan, asinda niya pinukaw an sa iyang labilabing kaanggutan. Dai paglingawan ang mga gibunin kagurangnan. Sarong himno ang ipinahayag sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Ini nagpapahayag kan papel ni Jesucristo na apisar kan Diyos nun niyang kamugtakan, nagpakumbaba, inako ang kagadanan duman sa krus. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Danay na nasa sa iya ang pagkadiyos. Alagad dai siya nagdayupot na pantayan ang Diyos. Kundi nagpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan nin sarong oripon. Ipinangaki siring sa tao. Nagpakumbaba siya asin makinuyog-kuyog sa God sa kagadanan sa krus. Huli kaini iniitaas siya ni Diyos. Dangan, tinaawan ni ngaran na orog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, saka sa iraron ni daga. Tanganing ang gabos magpahayag na si Jesucristo iyo ang kagurangnan sa kamurawayan ni Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susok kay San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Mayo pa ni nakasakat sa langit kundi ang aking inintawo na naghilig hali sa langit. Siring na initaas ni Moses ang bronseng halas sa sarong palo duman sa kalantaran. Siring man kay puha na itaas ang aking inintawo, tanganing ang sisay man na magtubod sa iya, magkamit ning buhay na daing kasag katapusan. Pulitan namot na gayo ang Diyos sa kinaban, kaya itinao niya ang sa iyang bugtong na aki, tanganing ang sisay man na magtubod sa iya ay magadan, kundi magkamit ning buhay na daing katapusan.
Huli tada isinugo nin Diyos sa kinabanan sa iyang aki, tanganing hukuman an kinaban, kundi tanganing ikaligtas ini sa paagi niya. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, tukaw tati. Happy Fiesta po sa inyong gabos. Dawa hapon na, at least fiesta pa man, no? So, pwede man indong i-occupy ining nasa inuutan na tukawan. O, tanganing di ka magdurukutan dyan sa hurihan. Yaon di sa inuutan, pito pa ining pews, pwede man indong i-occupar. Okay? So, sa satuyang mga binasa, nagpapasabot sa satuya, natunay man ang God, ang satuyang kagurangnan, siya ay nagkulang sa satuya gabos. Kita na sana, so magkulang, ang mahal na Diyos ay magkulang. Sa enot na binasa na dungog niya to, ang mga banwaan ni Diyos, ang banwaan ni Diyos, mga Israelita, sinda nagugurumod-gumod, nawawaran sinda ng pasensya, nagrereklamo, tanasasawa na sinda, sa indang, sabi kayan, kinakakan, o sa indang paglakaw pasiri sa promised land. Imagine ang Israelita baga, sa istorya kung nagbabasa kita sa Exodo, ang banwaan ni Diyos, uripon ini kan mga Egyptiano sa Egypt. As in, nagibo ang mahal na Diyos ni mga paagi, tangani na ang banwaan na ini paluwason ni Paraon. As in, tugutan na magsirbi sa indang Diyos. Alagad bago nangyari, ang pag-allowed sa inda na magduman sa indang lugar na kung sa insinda inaapudan kan mahal na Diyos, dakol na mga trahedya na mga pangyayari sa Ehipto ang nangyari. Ini, bako na sinda pinasakitan. No? Aram tabaga sa istorya ni Paraon sa kaan mga taong ini, taan mga lalaki baga to, tinatawan sinda ng mga magagabat na trabaho. Tangani na dahil sinda magsabi kayan, produce nin mga aki, asin sa mga babaeng bados, sinugo ni Paraon sa mga parahilot, mga parapaaki, na pag lalaki ang aakion, iaaki, gadanon. Pag babae, buhayon. Taano, ning huli ta nagdadakol na sinda sa Ehipto. Natatakot si Paraon na baka magkaigwas sinda ning kaiwal ang mga Israelita magkampi sa kaiwal ninda. Kaya tangani na malesen ang number ninda, yan, ginibuhan ni Paraon ning paagi, pinapatrabaho sa mga lalaki. Siyempre, ikaman daw, pagal-pagal ka magabat ang trabaho mo, alang-alang na maka 1 point ka pa. Didain na. Alagad, may mga parahilot man na may takot sa Diyos. Kaya nang ini, si Moses nakaligtas. Ninhulita, takot siya sa Diyos, nakadanunan aki na lalaki. Kaya itinago ninda. Sa madaling sabi, hastang nakaabot ini sa akin ni Paraon, hastang nagdakula, nakaligtas siya. Okay? Asin siya, ang sugo kan mahal na Diyos, tangani inaihakwason ang banwaan na Israel sa kauripnan, ang mga Israelita sa kauripnan. Asin, sabi ko nga ni, bago sindapayagan ni Paraon, dakol na mga pangyayari na ginibo ang mahal na Diyos sa sainda. Ganan niya ang mga Israelitang maghali, papatagaso naman kan mahal na Diyos ang puso ni Paraon. Asin, pag matagas na, di pupugulan na naman, dahil naman sinda makakahali sa Ehipto, tatawan na naman kan mahal na Diyos ning sakuna. Yan, araw kayan. Halimbawa, so tubig na naging dugo, o so frogs, so mga alibangbang, etc. Dakol na mga pangyayari. Iyan, dahil bako sa purpose na sinda pasakitan, kundi ang purpose kan mahal na Diyos, iyon na ako uninda ang Diyos ni Moses. Asin, tubodon. Magtubod sinda sa Diyos ni Moses na iyo ang makapangyarihan
sa gabos. Kaya itong mga pangyayaring itong mga sakuna na itong plagues na inaapod na nangyari sa Ehipto, kan panahon nindang ini, bako itong pasakit sa sainda, kundi pagpahiling kan mahal na Diyos, na siya ang makapangyarihan sa gabos, na siya dapat akoon, dapat sunodon. Kaya kay itong patiso, aki na ni Parao nagadana, yan, pinayagan na sa mga Israelita. As in, yaon, sa saindang journey towards Promised Land, iyon na ini nangyari na sinda nagkakapuruungot na. No? As in, tangani na, sabi ka ni marimaid na naman sinda, ta nakakalingaw na sindakan kung ano ang ginibo sa indakan mahal na Diyos. Kaya baga, nagugurumod-gumod na sabi sa inot na binasa, anong ginibo kan mahal na Diyos? Pinadarahan sinda nin mga halas, tangani na sinda matuklaw. Asin an matuklaw, magagadan. Kaya, huli tas dakol na ang nagadan, sabi sa satuyang binasa, nagrani na naman sinda kay Moses. O makiulay ka sa mahal na Diyos, o makiulay ka sa Diyos mo, na papunduhon ining mga halas na ini. O sabi kan Diyos kay Moses, magibo kaning bronsing halas. Yan. Kaya pag natuklaw, maghiling digdi mauumayan. Sumahapot kita, tunay mananggad, inaalaw kan mahal na Diyos ang mga pangyayari. Sabihon taman kasakitan, sabihon taman problema, etc. Bako na tangani na sinda padusahan. Kundi na sinda i-remind, nakakalingaw na kamo. Sa madali, sa ibang tataramon baga, garo itong, sala na ang dalaga nindo, matatagasan pa yun nindo, ang mga puso nindo pinatagas na nindo, day ka mo nagsusunod, nagrereklamo ka mo, ibang ginigibo nindo, yan, papadarahan niya ning reminder. So kaya, daw pasabihon tang hilingon tayo sa presenting sitwasyon niya to, araw kayan siguro ang purpose kan mahal na Diyos, base sa istorya. Pandemya, iisipuntan ang pandemya, parusa sa satuya? Dai, pagparusa ang hiling niya to sa pandemya, kasakitan, dai niya to mamatian ang presensya kan kagurangnan. Puro yan anggot, puro yan pagbasol, puro yan pagdinahi, o kaya paghabo. Alagad kung ang hiling niya to digdi, reminder sa satuya, takita minasobra naman, mamamatiin niya to ang presensya kan kagurangnan. Ano ang sabi sa satuyang salmo responsorio? Dai paglingawan ang mga ginibunin kagurangnan. Kaya sain man kita makaabot, ano man klaseng buhay igwa kita, ano man panahon abuton ta, dapat dai niya to malingawan kung ano ang ginibo sa to kan mahal na Diyos. Tangani na kita dai masala sa satuyang pagkabuhay. Kaya, huli sa iyang pagkamuot, nangyayari ang bagay na ini. Tahabo niya kitang mapawara. Habo niya kitang mawara. Kaya nga ni ibaga sabi kayan, napadigdian mahal na Diyos, bako lang para sa mga banal. Pati man para sa mga parakasala. Napadigdi siya para sa satuya gabos, kay puhantasan ng akuon siya asin tubudon, sunodon, sa satuyang pangaral daw na pagkabuhay. Kaya ang aki na ni tawo, na kisumaro sa tuya puwera sa kasalan. Kaya digdi sinasabi niya to, tunay mananggad ang mahal na Diyos, grabe ang pagkamuot. Ninhulita kung dain niya pinadaraan aki, anong mangyayari sa to? Of course, inot sa gabos, in general, mayo kita, di kita makakaligtas. Hulita, magabat ang satuyang naginibong, ang naginibong kasalan ka sa tuyang mga enot na magurang. Asin, digdi sinasabi sa satu na, bako lang sa tataramon nagmanifestar ang kagurangnan, kundi sa gibo. Ipinahilingkan ni Jesucristo na sa iyang aki, sa tong kagurangnan, an kun ano ang kabutan kan ama. Kaya sabi tangani kani, grabe ang pagkamuot sa to, bako lang sa dangog, kundi sa mata na hiling niya to, sa examples na hiling niya to, kung paano ang pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos. Kaya nasa satuya na sana, kung paano niya to ini akuon sa satuyang pangaral daw na pagkabuhay. Kaya sa satuya, magiging hapot sa satuyang panahon, ngunyan, ano daw kita, handa daw kita na mag-ako kan mga kasakitan na ini sa satong buhay. Ano ang hiling ta sa mga kasakitan na nangyayari sa satuyang buhay?
Kay itong nakaaging sarong aldaw kayo dito, 2 days ago. Ano ang kaugmahan kan ang Ebanghelyo tabaga? Itong first reading rather. Ano ang kaugmahan kan mga disipulo kan sinda sinasagwi kan mga Romans, kan mga Diyos po nakapadian, pinapamarita nindaan katutuuhan. Sabi kay itong mga puon kan kapadian, mga Romano, magpundo ka mo. Dahil nindo ipamarita na si Kristo na buhay liwat, na si Kristo ginadan, nararaot kami. Yan. Kaya pinapapundo sinda. Kung iisipon, makulog ang katutuuhan, no? Nakukulgan sinda. Alagad, ano ang feeling kan mga disipulos? Nauugma sinda. Na sinda pinipressure. Na sinda pinapasakitan. Para sa inda, nakikisumaro sinda sa pagsakit kan kagurangnan. Kaya sa taho kang kasakitan, lugod mahiling nyato, itong pagsakit kan mahal na Diyos na naginibo sa sato gabos. Kaya bakong agrangay an ipalit nyato sa gabos na mga nai-eksperyensyahan nyato digdi sa daga. Kundi positibong paghiling na tunay mananggad an mahal na Diyos nagre-remind sa sato gabos. Na an mahal na Diyos nag-aapod sa sato nin pagbabago o sabi ka ni pagbakli, sabihon taman, pagbalik loob sa iya. So ngunya nagpipiesta kita sa mahal na cross. So sabi tabagaan paglakaw digdi, ang sa tuyang pagtubod, saruining paglakaw nin pagsakripisyo. Kaya kung isipon ta, maski pa kaitong panahon, talagang ang pagsakripisyo yaon sana. Tangani na magkaigwa kita nin buhay na daing kasagkuran. O kaya tangani na magkaigwa ning dayupot na relasyon sa mahal na Diyos. Kaya, ang mga nangyayari sa satuyang buhay sa bihon taman, iyan mga crosses niya to. Bako yan pasakit sa sato, bako yan pagkundi na sa sato, bako yan paglingaw sa sato, kundi pag-remind sa sato na dapat day kita nakakalingaw sa satuyang kagurangnan. Kaya dapat handa kitang magpasan kan satuyang mga crosses na iyan. Hulita, sa kahandaan niya to ning pagpaasan kan mga manlain-lain na crosses niya to, diyan niya to madidevelop ang satong relasyon sa mahal na Diyos, and eventually, diyan kita makakakuanin buhay na daing kasagkuran. Kaya kung nagmamaut kita ng mga Katoliko, nin buhay na daing kasagkuran, alagad takot kita sa mga sakripisyo, ay questionable ang satuyang pagmaut. O kaya kung nagmamaut kitang mga Katoliko, nin buhay na daing kasagkuran, alagad an buhay tamandigdi sa daga, pano nin katampalasanan, ay hindi maghurup-hurup kita sa satuyang ginigibo, di ba? Maski ngunya na panahon, ngunya na Mayo 9, isingita ini, magibo kita ning desisyon. Tandaan niya to mga tugang, ang desisyon tang ini ang pagpili kita ning sarong bubutuhan, ang pagbuto ta sa madaling sabi, bako lang yan para sa sato. Para yan sa mga tugang niyato, mga aki niyato, para yan sa mga masunod sa sato. Bako yan, sabi kayan, para lang sa diri. Kaya sala, sinasabi sa satuya, sala na magbuto ka huli sa nasa 1,000. Ang 1,000 ikasana sunag bakal kayanin kung ano, diba? O kaya 5,000, sabihon taman may 2,000 ngayang kwarta plus 1 sack of rice, ay happy-happy ka. Happy-happy ka, hastang ikaduwang Domingo, ubos na. No? 2 Domingo sa nang tinaw sa imo, alagad ang epekto kayan, anbunga kan sa imong desisyon na akuon ang para sa 2 Domingong kaugmahan, pati mga aki mo apektado. Kaya isipon ta mga tugang, hulita, diyan masasabi niya to, na tunay mananggad ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos, buhay. Kung pati sa mga araw kaining sitwasyon na hinahagad sa satuya, pinapanindugan ta kung ano ang tama. Dahil kita nagpapadara sa mga fake news, dahil kita nagpapadara sa kwarta, sa poder, sa kulor, na ninindugan kita susog sa satuyang konsensya.
Huli ta ang konsensya niya to sinasabi ta permi, iyan an inner voice of God within us. Kaya pangadyan ta po ini mga tugang na sana sa satuyang pangaraal daw na pagkabuhay, enot maging handa kita na mag-ako kan manlain-lain na sakripisyo, huli ta aram niya to, huli dyan sa mga bagay na iyan, mga eksperyensyang iyan, magigikitang dayupot sa mahal na Diyos. Pangadua, pangadyan ta, na dahin niya to magamit ang mga oportunidad na itinatao sa satuya na para sa nasa satuyang sadiri. Gamiton niya to ini para sa satuyang mga tugang. Kaya, pangadji po, day kita sabi nga ni Ken, day kita magluya sa paghagad ning tabang sa mahal na Diyos, hulita aram taman, mayo man talaga kitang magiginibo kun mayo siya. Asin ang mahal na Diyos, yaon sa nasa pagtabang sa to, kun ang satuyang mga ginigibo, susog sa iyang kabutan. Matindog na po ang kabos. Matindog po kita. Pamibining banwaan, sa satong pagselebrar kan kapiestahan kan mahal na Santa Cruz, mamibig kita sa satong amang langit noon na nagtugot na si Kristo ipako sa krus, tanganing kita iligtas asin tawanin buhay sa paagikan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Sa lambang pag-arangan sa tong simbag, kagurangnan kahiraki kami. Kagurangnan, kaheraki kami. Ang satuyang Santo Papa si Francisco, mga obispo, asin kapadian, nalugod maipabangraw ninda ang liwanag kan krus ni Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan, kaheraki kami. Ang gabos na mga lideres, orog na ang mga namamayo kan satong nasyon, probinsyal, asin mga banwaan, na nagpadagos lugod sinda, nin maginhawa, para sa ikakarhay kan sa indang mga nasasakupan. Mamibi kita. Kagurangnan, kaheraki kami. Ang gabos na nagtatabang sa satong parokya, nalugod pakusugon nin Diyos sa tahaw kan sa indang kadipisilan sa buhay, asin balsan nin Diyos kan sa indang danay na karakayan. Mamibi kita. Kagurangnan, kaheraki kami. Para sa satogabos na yaon sa selebrasyon na ini, nalugod makanood kay Kristo sa pagpasan kan sa tuyang krus, sa paagi kan kapakumbabaan, asin kahuyuan nin buot. Mamibi kita. Kagurangnan, kaheraki kami. Kagurang na Jesus, danay na misteryo para sa mo an sa imong krus, siring man ang gabos na kasakitan asin katikapuhan, alagad kami minasarig sa imong tataramon, asin padara na iyan dalan pasiring sa tunay na kaugmahan, asin katalingkasan. Gibuha na an sa mong krus, maging tagapagdara, nin kaugmahan asin buhay, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Amen. Tukaw tabi para sa pagdulot kan mga atang.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ako, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ining pagdulot na nagdara kan mga kasaalanin bilog, na kinaaban sa altar kan krus, maglinig sa mo sa gabos na kasaalan, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagkuran, tatinugdas mo ang kaligtasan in katauhan sa buhay, sa kahoy kan krus, tanganing kung sain ang kagadanan nagsupang, duman ang buhay, mabangon giraray, asin ang nagdaog sa kahoy man madadaog, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya ang mga angheles naguumaw, kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga birtudes kan kalangitan, asin ang mga banal na serapines, burunyog asin maugmang nagsisilibrar. Out pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod, nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ikanang kadbanal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambun kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yeso Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalaugon, kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, gabos po kita. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa arwaldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siringman ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamunin katuninungan. Peace be with you.
maluhod ko. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maniniko na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Amen. Anawak ni Kristo. Amen. mamibig Tindog kita. kami.
Kagurangnan ni Jesucristo, kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapakumbabang nagngangayo-ngayo, na ang tinubos mo huli kan krus na nagtataong buhay, darahon mo sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay at sinagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Pamibi sa mahal na Santa Cruz, maluhod po Maluhod kita. po. O mahal na krus sa kapasalamatan asin kagalangan, minapasalamat kami sa imong atubang. Magpuon sa aldaw na ini asin sagkod paman, ipinapanungod niya mo ang samuyang buhay sa maestrong ipinako sa krus na nag-atang kan sa iyang dugo asin buhay huli sa samuya asin sa mga tao gabos. Magiging mga surugoon kan krus asin kun sain, papatunayan niya mo ang katukduan kan samong maestro. Magiging kaming mga tagapaglingkod kan mahal na Santa Cruz, asin dadarahon niya mo ang waras na biyaya kayan sa samo asin sa samong kapwa. Magiging kaming mga katuod kan krus, tagub nagayo kan espiritu kaytong huli samuya nagadan sa krus. Amen. Matindog po kita. Sa Indo po gabos, sa mga ministries, sa lay ministers, lectors, commentator, collectors, aserets, mga altar boys. Salamat po sa Indo gabos na mga yaon digdi. Salamat sa Indong karahayan buot. Lugod, balasan kamo kan mahal na Diyos kan mga biyayang kay Puhan Indo sa Indong aral daw na pagkabuhay. Lalong-lalo na sa Indong pagpapakabanal. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na banggi po sa Indo Gabos, Happy Fiesta. Palagpaganda po ang sa Diyos na sa umping tagasin, surugon mong ali kami kaikan namumutan din. Ikaw